Fy enw I yw Stephen Williams a dwi'n gweithio gyda e-sgol fel arweinydd Canolbarth Cymru. Dwi hefyd yn cydluni y sesiynau adolygu Carlam Cymru. Pwrpas yr ymgyrch lefel nesaf yw i gefnogi ein dysgwyr ledled Cymru wrth i nhw paratoi am y cam nesaf yn eu bywydau. Ym mis Ionawr 2021, penododd Llywodraeth Cymru a e-ysgol i hwyluso a chynnal cyfres o sesiynau adolygu byw ar gyfer myfyrwyr tygau, uwchgyfrannol a safon uwch. Mae'r sesiynau adolygu yn cynnwys ystod eang o bynciau craidd a digraidd, gan gynnwys mathemateg, Saesneg, busnes ac electroneg. Gall y myfyrwyr naill ai gwylio y sesiynau adolygu yn fyw, neu fel arall gallwn nhw cael mynediad i'r recordiadau a'r adnoddau o'r wefan a gwylio'r fideos ar amser eu hunan. Mae e-ysgol yn partner allweddol yn yr ymgyrch lefel nesaf. Haia, Nera Stevens yn enw I, a dwi'n dysgu cemeg yn ysgol Mro Pedr yng Ngheredigion. Mae e-ysgol yn cyflwyno pynciau o'r traddodiadol fel gwyddoniaeth a maths ynghyd â pynciau fel seicoleg a electroneg hefyd. Dwi wedi bod yn cyflwyno sesiynau cemeg ys y cychwyn, boed ni yn cyfnod allweddol 4 a cyfnod allweddol 5. Mae'r sesiynau wedi bod yn werthfawr tu hwnt yn cefnogi ein disgyblion i adgyfnerthu cynnwys y cwrs ynghyd â adolygu y cynnwys ar diwedd y cwrs. Dwi wedi defnyddio'r adnoddau mewn amryw o ffyrdd. Dwi wedi defnyddio y sesiynau i adgyfnerthu cynnwys yng ngwersi fy hun, ond hefyd tro bo fi yn absennol, dwi hefyd wedi cael ein disgyblion i fynychu'r sesiynau sydd wedi cael eu recordio eisoes. Mae sesiynau Carlam Cymru yn effeithiol iawn i atgyfnerthu'r hyn rydym wedi dysgu'n barod, a mae'r esboniadau i'r tasgau yn glir yn ddrylwyr iawn. Mae'r ffaith yw bod wedi cael ei recordio yn dda iawn a mewn bod gallu edrych yn ôl ar yr hyn sydd wedi cael ei ddweud ac mae'n werthfawr tu hwnt. Roeddwn ni'n gweld y gwersi adolygu Carlam Cymru yn ddefnyddiol iawn ac roeddwn gallu cael mynediad y sesiynau adolygu blynyddoedd blaenorol yn gret. Roedd sesiwn 45 munud yn amseru da i adnewyddu gwybodaeth cyn yr aroliadau. Mi fyswn ni'n sicr yn awgrymu Carlam Cymru i fyfyrwyr eraill y flwyddyn nesaf. Mae sesiynau Carlam Cymru yn ffordd effeithiol iawn o atgyfnerthu yr hyn rydym yn dysgu'n barod. Mae'r esboniadau a'r tasgau'n glir ac roedd y ffaith bod y sesiynau wedi cael ei recordio yn defnyddiol iawn i ni allu ymweld â nhw ar adegau eraill. Mae'n adnodd gwerthfawr tu hwnt. Dyma Caitlin Stevens o Ysgol Olchfa. Cyflwynodd hi'r sesiynau adolygu tygau Cymraeg ail iaith am y tro cyntaf yn ystod yn sesiynau diwethaf ni. Roedd hi'n gweld mantes enfawr o fod yn rhan o sesiynau Carlam Cymru yn bersonol ac yn gweld hynny fel datblygiad proffesiynol yn ogystal ac yn gweld bydd i'w disgyblion hi. Felly dyma Caitlin Stevens o Ysgol Olchfa yn sôn am ei phrofiadau hi. Fel dwedodd Rhian, fy enw I ydy Caitlin Stevens a fi wedi bod yn dysgu'r sesiynau Cymraeg ail iaith tygau ar cyrsiau Carlam Cymru y flwyddyn yma. So, nes i uno ar e-ysgol a y prosiect Carlam Cymru, achos roeddwn i'n meddwl yn profiad da i fi, a oedd e'n cyfle da i weithio gyda'r e-ysgol, ac oedd e'n rhan o datblygiad proffesiynol fi, ac o'n i wir eisiau helpu'r plant a meddwl am ffordd tu allan i'r bocs o helpu nhw, a fel y creu sesiynau lle o'n nhw'n gallu cael mynediad i adnoddau ychwanegol o'r cartref yn y tŷ, yn enwedig yn y byd fel mae y dyddiau yma. Hefyd, o'n i wir wedi mwynhau'r cyfle i weithio gyda tîm llwyddiannus. Oedd y proses yn un hawdd, a o'n i wir yn teimlo fel oedd pob un o'r tîm yn gefnogol iawn yn ystod y proses. Manteision i'n myfyrwyr, fi'n mynd i sôn am hwnna tipyn yn hwyrach, ond yn bendant mae wedi bod mwy o opsiynau iddyn nhw adolygu ac ymarfer eu sgiliau ar ôl gwylio'r fideos o'r Carlam Cymru.
So, sut ydw i wedi defnyddio sesiynau Carlam Cymru yn fy nysgu i? Wel, i ddechrau, nes i creu 4 sesiwn ac roedden nhw'n sesiynau byw ar y pryd. So, beth oedden ni'n neud oedd, roedden ni arfer roi link ar Google Classrooms fi bob dydd Mawrth, a wedyn roedd cyfle i disgyblion ni blwyddyn 11 ymuno ar sesiynau yn fyw. Roedd hwnna'n profiad ffantastig iddyn nhw, achos o'n nhw'n gallu gofyn cwestiynau ar yr un pryd yn defnyddio'r chat system. So, oedd hwnna'n wych, oedd hwnna'n really wedi datblygu eu sgiliau nhw ar y pryd wedyn, ac fel canlyniad nawr, dwi wedi rhoi'r fideos yn rhyw dogfen lle mae plant yn gallu mynd mewn i'r ddogfen yma, a wedyn maen nhw'n gallu clicio ar links, fel ti'n gallu gweld ar y dogfen fan hyn, a wedyn o'n nhw'n cael mynediad i'r fideos yn syth o'r tŷ, so fel rhan o adolygu nhw, o'n nhw'n gallu gwylio fideos Carlam Cymru wrth adolygu. So, oedd adnoddau ni o'r ysgol a wedyn adnoddau Carlam Cymru yn mynd gyda'n gilydd ac oedd yn well i'r plant wedyn, oedd popeth yna yn barod. So, effaith mae wedi cael ar ddisgyblion ni, wel, yn ôl y ddysgwyr, maen nhw wedi mwynhau cael y fideos, mae rhywbeth wahanol iddyn nhw. Mae cwpl o ddyfyniadau yna o ddisgyblion ni. I watched the video last night, it was really useful. So, o'n nhw'n dod mewn, a beth o'n nhw'n hoffi oedd y ffaith bod nhw'n gallu mynd mewn i'r fideos unrhyw amser, a dyna beth sy'n bwysig iddyn nhw, bod mae lot o sesiynau adolygu gyda nhw yn yr ysgol, a weithiau dyn nhw ddim yn gallu ddod i sesiynau Cymraeg, felly oedd popeth gyda nhw ar gael pryd bynnag o'n nhw moyn gwylio'r fideos. So, oedd lot o hyblygrwydd i'r ddisgyblion, a wedyn oedd mwy o gyfleoedd iddyn nhw gael yr adnoddau tu allan i'r dosbarth, a wedyn oedd yn ffordd iddyn nhw gael gymorth ychwanegol. Y peth o'n nhw'n really hoffi am y fideos oedd y ffaith o'n nhw'n gallu oedi'r fideo a mynd nôl a wedyn mynd mlaen os nhw moyn. Mae disgyblion ni wir wedi mwynhau a maen nhw wedi gweud oedd y profiad yn really defnyddiol iddyn nhw.